Finally, borok omo chwng Delhi thangphuru no khamkha. Omo to ani ADC kendroni ekta ongso hai. Bidhan Sabha o khe omo Kalyanpur, Pramod Nagar Bidhan Sabha ni kaisa part hai. Oro borok je sama mule to lokho lokho taka ni manwi khamkha hai se. Khub sombhoboto oro current ni short circuit rok kuno wngkha na, oboni bagwi no hai wngkha na. Kuno borok no sondeho de tong ang swngkha borok, kintu borok sao kuno borok hor rwkha amtwi ghotona ya omo salo no khamu hwnwi sao. Sorkari babe jeta chini khlaina nangmani definitely chwng abo khlainai. Sub zonal chairman ebong zonal ni vice chairman bo ani logi no tongo. Sub ZDO ni bisingtwi kaisa enquiry wngthung, enquiry khlai borok sorkari report rithung. Tarpore TTADC haphang borokno joto help khlai mano. 100% to chwng maya, insurance company se 100% recovery ri maya, kintu ontoto borok dukan tangwi tisanani bagwi ja ja nangmani aswk jora help khlainani bagwi chai tongnai. To omono ebong tabuk to tei kham thangma manwi to tei uddar khaina tei kuno lama kwrwi. Phiyaba bong dukan rok songchanani bagwi borokno chubachu ADC haphang ma rwnai chwng.